Assalamu alaikum, Salam Mediasının görüntüleri 25 noyabr күнгі ишемби Баткен шаарындагы өрүктүн баалары менен тааныштырабыз. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Кара өрүк кимден кара өрүк? Bizden. Канча деп атасыз? 85 сом oldu. Базар 85 сом. Өзүңүз канчага болжол деп атасыз? 85'e bermedi gidenler sarmayan diye. Ve makul kese veriyoruz. Кандай өрүк 85 сом. Ne деген өрүк бул? Vay be. Каякта өсөт бул? Каяктыкы? Bu yedesi. Ben delik tarafı nargara. Баасын канча дейсиң ака? 45 so'm verdim. 45 сомго берип едиңиз. Өзүңүз канчага болжол деп атасыз? 60 sağ verem dep geliyorum. Кумуш болсо берем. Муну муну. Муну канча дейсиң? 150 de turamız. 150 сом. Жей турган кандай көрүнөт экен? 150 сом дейт. Өрүк канчадан болду аке? 280 oldu. Pazar 280 kıldı. Şu 230 bireyinde oturdu. Ben kömbeyce tamam. Şu senelerge son kardalar kese dağın şallar götürdü. Şal der veremin. 280'e kese berberes. 280'e suvar çıktı da bergenim yok abi. Zor berge ama. Kayakın örüge? Boz aldırdık da. Şirin cila. Göğsünü kara. Bunu suçu bunu. Kaçlar? Bunu kança da atasın? 130 oldu. 130 son. 150 kolta. 150 ha boğası. Kança değilsin ha? Örüktü. 120. 120 son. Bu ne degen örük bu? Kurmayı var. Dandalgan mı? Ya alıp sattas be. Bunu suçu bunu. 200 son.